7 fakta singkat seluk-beluk dan mengenal cara mengatasi ngorok ketika tidur hanya dengan bahan dari dapur. Berikut adalah 7 fakta dari cara mengatasi ngorok atau mendengkur dengan bahan-bahan alami yang dapat ditemukan di dapur. 1. Madu untuk meredakan ngorok. Madu dikenal sebagai bahan antiinflamasi alami yang dapat membantu mengurangi pembengkakan di tenggorokan sehingga memperlancar saluran nafas. Coba konsumsi 1 sendok teh madu sebelum tidur untuk membantu mengurangi dengkuran. 2. Minyak zaitun untuk melonggarkan saluran nafas. Minyak zaitun memiliki efek anti peradangan yang dapat membantu mengurangi getaran di saluran nafas. Ambil 1 sendok makan minyak zaitun sebelum tidur untuk mengurangi dengkuran, terutama jika disebabkan oleh penyumbatan di tenggorokan. 3. Jahe dan kunyit sebagai antiinflamasi alami. Campuran jahe dan kunyit yang dijadikan teh dapat membantu meredakan peradangan pada saluran nafas. Keduanya bekerja untuk melonggarkan tenggorokan dan mengurangi resiko ngorok. Minumlah sebelum tidur agar tenggorokan tetap lega sepanjang malam. 4. Air garam untuk berkumur. Berkumur dengan air garam hangat dapat mengurangi lendir yang menumpuk di tenggorokan. Air garam membantu melegakan saluran nafas dan mengurangi kemungkinan ngorok. Cobalah berkumur setiap malam sebelum tidur. 5. Minuman lemon hangat untuk membersihkan saluran nafas. Lemon memiliki kandungan vitamin C yang membantu melawan infeksi dan membersihkan lendir. Minumlah air lemon hangat sebelum tidur untuk melegakan tenggorokan dan mengurangi resiko mendengkur. 6. Bawang putih untuk mengurangi penyumbatan sinus. Bawang putih memiliki sifat antibakteri yang bisa membantu membersihkan sinus yang tersumbat. Makan 1 siung bawang putih mentah atau menambahkannya dalam masakan menjelang malam dapat mengurangi penyumbatan hidung yang merupakan salah satu penyebab mendengkur. 7. Teh peppermint untuk relaksasi otot tenggorokan. Teh peppermint membantu mengendurkan otot-otot tenggorokan dan melegakan saluran nafas. Efek antiinflamasi dari peppermint dapat membantu mengurangi getaran saat bernafas yang bisa menjadi penyebab ngorok. Minum teh peppermint hangat sebelum tidur untuk hasil terbaik. Dengan cara-cara alami ini, Anda bisa membantu mengatasi masalah ngorok dengan bahan-bahan yang mudah ditemukan di dapur.